Apat na aldaw antes ang selebrasyon kan Father's Day. Sarong padre de pamilya sa barangay Panagan, Tigaong, Camarines Sur ang binawian ng buhay makalis na makuryente. Mantang nagkakaagning ilaw sa agihan pasiring sa kataid harong na may lamay. Binisto ang biktima na si Robert Ariola, 43 anyos. Basado sa impormasyon, may kaput pang ilaw asin wire ang biktima kan maabutan kan sayang esposa, alas 6 ning banggi kan nakaaging Miyerkules. Sigun sa otoridad, posibleng nakaputan kang biktima ang live wire na nagresulta sa tulos kay ning pagkagadan. Ang sabi po kay ni na live-in partner niya, ini po si Robert, si biktima po, bago po siya naghali, nagpasiring po siya duman sa karaniman lang sa harong ninda, kapitbahay ninda, nakibilar po siya. Paghali niya daw po, hindi si Robert Pante, nag-aayos po ng kuryente. Pagbalik niya, yun na po itong naabutan niya na mayo na pong buhay ini si Robert. Baka nakahigda na po naman, mayo na pong buhay. Katakod ka ini, liwat man na nagpagirumdum ang otoridad, na mas maray na ikatiwala na sana sa mga lisensyadong elektrician ang mga bagay may kinaaraman sa kuryente. Huli ta pwede ining makadistroso ning buhay asin pagrugaring. Sa presente, pigbibilaran na ang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.